la naam te jai kena ekta jinda wachan ekta kuribo. Aru etu la age te moi olop short kuri kena moi la testimony nishina bi kobo. Moi toh koile toh Yongmai ase de, moi la naam toh, aru moi Namtola para aha ase. Aru moi la husband ase, first day ahi kena tai Bible wachan kura toh. Aru moi la husband toh tai toh Hindu family la background thakishe. Isor ke bi najane na, tai khan toh pray bi kuribo napare, ena thaka la family thakishe de. Aru moi toh koile toh Isor ke jana la thakishe koile bi, moi la aniu aru apa toh, etia koa nishina, apa toh sipai thakishe de, Changlang manu thakishe de, moi la apa toh. Aru moi la aniu toh Phom thakishe de. Ena hoina moi olop short short te koi kena jabo. Chutu time te divorce hoi jaishe moi na. Moi la aniu apa khan divorce hoi jai kena, moi logote bi kunba nishikai na, moi logote bi kunba nasamjhai na, moi harai ja, ena ekta thakishe de. Hoile bi moi logote Ishwar para wisdom dishe, Ishwar para shikai dia na, moi logote tai para cholaishe. Moi aji Nagamese Bible hoile bi Ishwar naam te puribo koina moi Ishwar ke manishe, etu nishina. Jeremiah 33 verse 3 te likhishe, "Ami ke matibi aru ami apni ke jawab dibo. Ami apni ke asurit asurit kotha khan kobo, jun khan apni eku bi najane na." Etu wachan para ami logote shikai dishe de. Ena hoina moi la mon te moi Ishwar ke pray kurishe, "Apa Ishwar, apni moi logote morom ase koile moi la family harabole nadibi de. Moi Hindu family logote jai jaishe koile bi, moi la pratna huni dibi de," koina moi room andar te moi pratna kuri naparile moi kandi kandi kena moi na Bible bi tu moi shadi hua piche te lua ase, 2016 te mon te moi women IR karne training jabo koina moi ja time te moi ke etu women IR ke te moi jitibo para nai, hoile moi ke Isor la atma khana te moi ke pabo parishe. Etu wachan loi kena ahishe de moi. Ena kurina etu wachan Bible puri puri kena moi la mon te Isor para kotha koishe. Jeremiah 32 verse 27 te likhi na thaka wachan te, "Ami sob manu jati laga Isor ase. Ami nimite eku bi diktar nai. Eneka eku bi ase juntu ami kuribole naparibo." Ena na Isor la wachan te etu moi puribo, Isor ke biswas kurishe. Isor apni laga ichha thakishe koile toh, Hindu manu bi Isor la bacha na, Christian Naga manu bi Isor la bacha ase na, hoile bi dunia manu toh bishi ena hingsa kure, apni khan ke kurishe na nai, apni toh harai ja manu ase koina na, bishi reject kura eneka. Apni toh kagos pata ekta hoi, bas pata ekta hoi, uri ja la hoi, apni toh naam nathaka la hoi, eneka na, atma nathaka la ke shadi kura manu eneka bishi hasi thakishe de. Hoile bi Ishwar la osor te toh na sob jati la na malik ase koishe de, moi toh biswas kura, Ishwar ke pray kuri thakishe. Moi la mota toh aji yate life thaka toh na Ishwar para dia la jiban ase de. Etu moi para para nohoi, Ishwar para ashish kurishe. Family te papa nathaka la bacha hobole nadibi de koina bacha moikhan bi bishi kandi na pray kuri thaki de. Mota nathaka la maiki hobole nadibi koina pray kuri de. Ama papa na chari dishe koile bi Ishwar para ketia bi nacharibo koi kena Psalms te likhi na thaka wachan moi yaad kuri na Ishwar ke pray kuri thaka nishina. Mota la life tu bimar, bimar, bimar para thaka ase de. Tai ke tu blood khotom hoi jai, harai jai de, blood na tai logote asurit meri, mane asurit kotha etu na, ekdam tai logote blood khotom hoi jai, aru tai ekdam gao suki jai, ena hoina thakishe. Doctor osor te kiman treatment jai, bimar napai, eneka thakishe. Etu tu asurit na, doctor professor khan para bi iman tai ke check up kore, napai, bimar napai. Last etia toh doctor para koishe, "Apni ke toh bimar nai de." Body pura test kurishe tai ke, test nokura eku bi nai. Doctor dawai pani sob te biraishe, tai la jiban toh bachabo napare na, ena ekta thakishe. Last option moi Dibrugarh te tai logote medical te bed te dhuri kena moi pray kurishe. Ekta toh bacha toh piti te, ekta toh hath te, ekta toh baba osor te khara kurina, tinta beti ase de moi toh. Moi la baba toh Changlang thakishe, moi la ama toh Phom thakishe. Etia koa nishina divorce hoi jai na moi toh step mom logote thakishe de. Step mom logote thakile kineka thake? Katine koile janibo de, katine la video sabi de, katine la video toh moi karne banaishe koina moi eneka sai de, moi Isor ke thanks de de, moi Isor laga naam puja kore de. Ena kurina pray kuri kuri kena moi Isor ke biswas kurina thakishe. Dunia manu para reject kuribi, Baba Isor, apni ketia bi moi logote alag nokuribi de, koi moi la jiban bachabi koina moi Isor ke pray kura nishina. Mota toh Dibrugarh para 9 days tai toh ekdam gao te eku nai, ena kurina blood six bottle lage koishe, six bottle moi kote bicharibo blood. Eneka la time te bi Isor para na asurit kam kurishe, najana najana manu ahi kena tai ke blood dishe de. Ena hoina tai toh life na jiban bachibo parishe. Isor ke moi thanks dishe aru tai ke koishe moi, apni moi lo Christian dhorom loishe, Christian maiki ase, Naga maiki loishe, Naga maiki la dhorom lobi, moi enaka force kura nai hoile bi. Apni la jiban bachabo na. Ishwar laga naam ucha mahima kuribole mon ase. Bacha mohan logote namura tak morom hoina eneka thakibo. Bacha mohan logote hodai din maiki mohan logote morom hoina thakibo koise koile Ishwar laga naam mahima kuribole karne apni mon lab kuribi na, mon khorabi na koa nishina. Acha, hoina 2016 te tai Christian loina thaki ase de, etu nimite. Namtola para ahi thake de, mohan bi atma te bhuk pias laga time te salvation prayer home te ahi kena atma la khana loina jai thake de, etu nimite. Salvation prayer home te director loina kiman counselor khan ase, bishi thanks de. Apni khan para pratna kuri dia toh na, naharai de. Etu toh pratna toh itya pray kurile itya answer dibo nohoi na. Mon chutu nukuri ahi kena thakai de sister khan, brother khan na, ama khan, tole baba khan, kunba mon chutu hoina, mon bhangi na, kun ke kobole napara ase naki, jinda wachan puribi na, jinda wachan toh kitia bi misa nohoi de. Isor para miracle kam kuribole ase. Pray kura para, aji ekta ekta, ekta ekta jaga te Isor para asurit kam kura na, moi ke kam kura Isor, aji apni khan ke bi kam kuribo koina moi biswas ase. Bishi thanks di ase. Apni khan logote bi aru ahi kena thaka de. Biswasi khan logote moi etu kobole mon jai aro. Pratna te majbut thakibi de. Naam laga fasting nolobi de. Apni mon di na fasting kurise koile na Isor para jawab dibo de. Jiban bi tate ase de. Ami khan ki tu needs lage sob tai para dibole ase. Jiban thaka nai koile ami khan dunia la sampatti kiman thakile bi meaning nai ro. Mohan toh life bachabo naparibo toh. Dunia la dhon daulat, toka poisa, thak thak kiman rakhise koile bi, amar la life sas jaise koile toh, etu chari na jai jabo ase. Khali aise, khali jai jabo na. Tenle mohan la jiban atma bachabo karne pratna te takat thakibi de, koina moi etu koi di ase. Moi bi ekta accident para bachai dia la ekta ase de moi. Moi toh etu pura bhangi jai kena moi sas lobo napari na thaka ase. Etu bi Ishwar para bachai dise de moi. Moi logote asurit asurit kam kura la moi short short te koi dibo de. Moi electric para bi paise de, electric para bi moi la life khotom hobole thaka bachise de. Pani te bi moi dubi jaise de, pani te bi moi three times Jesus ke matise de, etu asurit moi pani khilibole napara. Pani te round hoi hoi kena pani te dubi ja, tate para moi jump mari mari na ulai dise de. Etu tu Ishwar para ulai dia ase de, moi nije ulabo para nohoi. Etu karne Ishwar para moi ke bishi bachai kena ase. Yate Kojal para bi theng te humai kena na, moi tu ekdam etu Kojal humai kena tu iman batam dangor hoile Jesus para kinaka tangpen bukise na, etu nishina bi moi buki kena moi Jesus ke yad kurina moi bishi kandise de. Oh Isor, apni cross te mura tu moi la pap karne murise de. Koina aji moi dikhi paise Isor, moi real moi nija la theng te khun mara tu moi iman dukh paise na. Nija ke dukh pa bishi moi jani paise. Oh Isor, moi karne eneka dukh kurise na. Moi nopunja ekta papi maiki ase na koina moi Isor ke bishi itya bi moi yad kuri kena bishi mon bikhai na. Jai jai la samoi te moi na, najani na dunia la icha te harai jai de. Jesus ke moi hune na, manu khan pray kore ba tu koi, bole jabole church te bishi mon jai, moi church jabo napare de, kauri pat kati kena. Manu school jale school jabo napare, manu bhal khaile khabo napare, pindile bhal pindibo napare, eneka thakise de, bole bi aji tu moi Ishwar para bless kuri kena ami logote bishi ase, bishi khaise, bishi loise nohoi hoile bi Ishwar para ashish kuri kena tinta beti loi kena Namtola te moi bi ekta thaki de, moi Ishwar ke pray kuri na thaki de, apna la prayer request bi lage, etu karne moi karne bi pratna te madad kuri dibi de, koi kena moi koi di ase. Sob huna opor sob ke ashish kuri dibi. Thank you so much.